47 зӕххы хайы ацы аз радтой бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ноджы 200 зӕххы хайӕ фылдӕр ратдзысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн Дзуарыхъӕу ӕмӕ Джызӕлы. Тедеты Руслан ма куыд радзырдта, афтӕмӕй республикӕйы хъӕутӕн рахай кодтой лӕвар фос хизынӕн фӕзтӕ. Сӕ иумӕйаг фӕзуат 313 гектары у. Зӕххытӕ сты Красногоры, Фарныхъӕуы, Дзуарыхъӕу, Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Санибайы. Ацы аз исбонады бадзырдтӕ бафыстой 200 объектӕн. Се хсӕн сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕн бынӕттӕ, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ, завод Электроцинк-ы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ма фӕндӕгтӕ дӕр. Паддзахадон исбонадмӕ бахауд Цӕгат Кавказы раздӕры ӕфсӕддон институты комплекс дӕр. Профилон министрады разамонӕг ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 2019 азы республикӕйы бюджет хаццоны фиддонтӕй фӕфылдӕр 32 милуан сомы бӕрц. Битарты Вячеслав бахӕс кодта министрадӕн, республикӕйы бӕрны цы зӕххы ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ исбонад ис, уыдон регионалон экономикӕйы рӕзтыл фылдӕр куыд ахадой, афтӕ кусын.